Аллаху акбар, Аллаху акбар. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد. اللهم قدوس بسومي ياتيبشم زي وشغام جاب بسوري زي زغاكم بسوري زبلزغاجم زي гожагор ситми шаасм. Возносим хвалу Аллаху, Господу всего, правящему и управляющему мудро, чье милосердие охватывает все создания. شحت تتوخوا ديت حشخو الله حشخو ميزاقونغم دنيمي آخرتمي ياتحم ويشحا زخوا بغتلخنو نغش زرشمام. Свидетельствуем о единственности нашего великого Бога Всевышнего Аллаха, Господа мира этого и мира вечного, и что нет никого достойного поклонения, кроме Него. شحت تتوخوا محمد لابم صلى الله عليه وسلم يبيغمبرغم يوجريتكو تسخوبم قزلكو آغاقوجام يقلنري نغساوة زري غزاجام. Свидетельствуем о пророчестве благородного Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, что был он последним из посланников человечеству и что безупречно выполнил свою миссию. سيمن جماعات الله حينما يوجه لغاية في الثابم قرآن ثابم ديب سجمة مسمو آيات قاكو دشرو حتى يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. زخويم تحام زخويم والشغر بغديت حاجة والشغاز بعد الحامي خير شخوة فغشخوة كبغد الحاش. Община мусульман, в последнем откровении, неспосланном человечеству, в священном Коране есть аят. Аллах дарует мудрость, кому пожелает, и тот, кому дарована мудрость, награжден великим благом. بيغمبر ثابم عليه الصلاة والسلام يبسات لهم قاكوش مدنيم زقورم وخبسنما وزخابس خنوش زقطاق الشيو زقطاق هم يشش والشغاز بغدالو زي والشغام كفشجو تنيم تتسخو. Также из слов посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, мы узнаем, что восхищаться можно только по отношению лишь к некоторым из людей, и один из них тот, кто обладает мудростью и руководствуется ею. أعود إذا خير إذا بزجا والشغام حرف بزجا الحكمة زخجام قيج ددرست أبخي وبدري خت. В чем заключается благо мудрости, называемое по-арабски аль-хикма, и что означает на самом деле, и кто входит в это число? والشغر الحكمة أو بعد حاجة وزنشة وبعد الحنرة ستي اسميتي وكواو أو قيزاغر قشيزاغ ميدي قزريزاغ مودو شراوش تما بلاجمة شحاج زرق وفاش مودو قزري لاج مودو ديكوجمة والشغا بعد الحرة. Мудрость – это умение подходить к любому делу здраво и взвешенно, вершить дела соответственно месту и времени, отдавая каждому должное внимание с учетом их заслуг и с соблюдением прав. يسودوا وهم بعد حمام والشغوش أما يشحوش تر وغزغجا الله تعالى صفو جنرا أبي حق رختي حقمي يابا زريد تربص جنرا أبي فصر ختي فصي يبقى زريد الشرب شمغبشنرا أبي قجاغم وشغغنرا يعذابن وششننرا. Исходя из этого, проявлением высшей степени мудрости и благоразумия является познание своего Создателя Всевышнего Аллаха, помнить о всех Его правах, которые выше прав кого бы то ни было, не забывать
что благодарность к Нему должна быть выше всякой благодарности, надеяться на Его милосердие и бояться Его гнева и наказания. أبقى جفلكو وشغام جش الله حينم ينافر ديدي قزغسا بيغمبارن عليه الصلاة والسلام حق ربصنر. После этого проявление мудрости будет знать и соблюдать права благородного посланника, саллаллаху алейхи вассалям, донесшего до нас веление Всевышнего Аллаха. بصنر الله حينم يدي قيجا تفو زرشتر نخصف أشي مدونيم زرتي متار يوجري دينري قزري حجار مدونيم دينوي خاب زوي تيتم أبقي حجار دينر يا تيب شاء الله حمزري زار. Знать, что он человек от Господа, и не было никого мудрее его, что он, саллаллаху алейхи вассалям, пришел с окончательной религией, которая получила статус господствующей доктрины над всеми существующими религиями и обычаями. نخش حمرة نخ معنا زي أمرة يا باب يغشوا مدني متيتنر. Затем мудростью считается отдавать приоритет более значимым, более важным делам. مدني موقت تيت سبب خوي زران خومي أوكل قرؤ وداوي جاو سبب خوهري أهري كوجي وأخدن هو بخ وأخدمي تكبخنر نخش حرا نخ معنا زيارة. В этом мире существует множество как полезных, так и бесполезных дел. С вредом все понятно, но полезного тоже немало, поэтому нужно выбирать. И если выбирать, то нужно выбирать более важное. كوادر دعاء في جنر مسيجة أقص في جام فوجا والجنسار يخجل. Признаком и проявлением мудрости в делах является умение помнить добро и тех, кто его оказал, стремление при возможности оплатить тем же, а при невозможности возносить за них дуа, пока человек не будет уверен, что воздал им ровно за их благодеяние. وشغم حكمة مشش قرن شواغ قرد بلغامة كوشا غنجة أبو ابتنر ويزمي غاجم قنح ومحا شواغ قرد الزيب أجام جان أخي وقيب سلخو ودب سلخيوة وموفنر. Из проявления мудрости видеть чужие ошибки с милосердием и пониманием, а не с высокомерием и осуждением, помня, что каждый из нас подвержен ошибкам. والشغم حكمة مشش تفهم زشواغ قرد بلغامة زشواغ مفوة بغدلوي مغاشاوجو مخنر أتا بسيجة خابزم وتخواو بستكوبس زبجانة خاتكوما عرغزرك مش مغدا ددو تصخم يفقدم قخشن هويم يشواغ زدور. Из проявления мудрости, если заметил в человеке недостаток, не смотреть на него через призму этой одной черты, будь то в нем нет иного блага. Если в чистую полноводную реку попадут несколько капель мутной воды, это не изменит ее сущности и не умалит ее пользы, так и в человеке. В изобилии его добрых и благородных качеств одна-две ошибки не должны заслонять все остальное. زقش همزة نبجو همزة ريح حرام ودو زش حقصها ميتي وخوا سخوخ خليخ سخوب زريخ زش حقصهم فصل يا غقود غنوم زشواغم سوري يا شيغا غبشج غنوم. Этот принцип одинаково важен и в братских отношениях, и между супругами. Неблагодарность разрушает связь, а поэтому нельзя позволять единичным ошибкам подрывать отношения. لا يفرك مؤمن مؤمنا إن سخط منها خلقا رضي منها آخر جي عليه الصلاة والسلام مؤمن زخو خمري يشحاغس مؤمنا يشحاغ مخرجو أخرى بنر ريم غسشي أتزح القور يقولي محودي ثوامي يقولي يحو نغج حل ديواتن الشاب. Сказал благородный посланник, саллаллаху алейхи вассалям: пусть не станет верующий супруг ненавидеть верующую супругу. Быть может, ей в ней ненавистно что-то одно, а в чем-то другом он найдет в ней благо.
وابنما شواغام ديوكوا غشتنس يزنقهم ديقا خراجي شواغام ديوكوا وشخو داخو جنجش تخوم يستنجبرا وتسرى ويبساحلما ودور شرما شواغاري مشواغو أتا ووشو وبدو برواو قشش يتزجر معاشا. Порой бывает такое, что ты деликатно пытаешься донести до человека его ошибку. Но на самом деле нередко оказывается, что это и не ошибка вовсе, а твои ошибочные выводы. إذا ودجي والشغل الهابجو زغزخواو زبتتاو زبشتشاو أكم ودحنا بصوري نغش مخ دنيم بصوري نغش بتاعو مخ أراما والشغل ديوازو شتنفي ستيسم تيوخاوي. Таким образом, если подходить к делу с мудростью, осмысленно, взвешенно, то мир становится другим. Поэтому мы все должны задуматься над тем, чтобы мудрость стала нашим путеводителем. اللهم سبب تكويشنا بزيكتها والشغل جاء الله حرت خوبسا فجرت وثاغو قد وثاغوامي دكوا برجو بطريقة كجاغشو قزو الشامي تبججو الله حمدي غبسو. Пусть услышанное сегодня станет по воле Аллаха источником мудрости и пользы. Да поможет нам Аллах жить, различая истину и ложь, следовать истине и изобличать ложь. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه واتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم.